Kan mino cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nihin lawng si loin hmaizarh zong khanak tam chinchin in nan van i tel khawh nakhnga thazaang pek kan in duh hna. Nizan nubu he kan i hawikomhnak ah Pathian bia tawite kan i hrawmhmi cu khuaruat deuh u tiah khuaruah deuhnak khi thazaang ka pek hna i Zeiruangah dah Jesuh nih zultu hi 12 lawng a rak thim hna hnga i vawlei hi leh ai rak i timh hnga? Vawlei khupthal leh khawhnak hnga ding caan zeiruangah dah 12 ai hin 120 zong a thim hna lo, 300 zong a thim hna lo, 100 zong a thim hna lo? Tiah cun Jesuh i vawlei thlen ai timh ning hi voikhat ah minung tampi khi si loin minung Pian ning le nan dirhmun a si. Hmaizarh tu ah khan minung pakhat nih pakhat cio discipling vun tuah hna law mah cucun kan Khrihfabu cu a ṭhawng peng ko lai ti hi biahmaisa mino he pehtlai in thazaang vun pek kan duhmi hna si. Hi kan pastor chan hi bia vun chim ka duhmi si. Asiahcun tuzing Pathian bia hrawmh kan duhmi hna cu Efesa dal thum caang khatnak in caang 12nak tiang ka si lai. Ka hin rel awk ṭha khan a vun tuah ko i zaangfahnak te hmun kha te ah kan vun rel tuah hna lai i ka khin a vun ṭhu ko i kan vun rel khawh ko lai dah tiah ka zumh i duhsah tein vun rel tuah hna usih. Efesa dal thum caang khatnak in caang 12nak tiang. Atu chun i nan sinah hrawmh kan duhmi hna cu The Mystery of the Church, Khrihfabu kong i biathli ti hi hrawmh kan duh hna. Cu chung cun na vun relnak hin zei hi dah Khrihfabu kong i biathli cu a si? Biathli ti cu a hlan ah rak chim bal lomi, atu i vun chimmi le phuan a simi kha biathli ti si. Na vun relnak khan mah Bible cacang hi nangmah nih phungchim ve le ta a zei hi dah na outline le a zei hi dah na chim mi si ti kha camipuai rak i tuah ve law kan phungchim lawng te nan si ko ca khan ka chim hnikmi le na chim hnikmi kha ai thlau tuk sual maw, thazaang pek hoi nan ka duhmi maw ti zong kha pumh dih khan comment tuah khawh si te lai. Efesa dal thum caang khatnak kan hmun khat tein vun rel ding ah kan sawm hna. Kha hmun khat te kan rel cang hna. Cucaah hi ruangah hin Khrih Jesuh ruangah nanmah Jentail mi hna ca i thong a tlami keimah Paul nih caan dangdang chung i Pathian velngeih rianṭuannak cu nanmah caah ka sin i pek a si kha nan hngalh cang ṭheo lai tiah ka ruah. Tawi tein ka rak ṭial cang bantukin Pathian nih a biathli cu biaphuannak in a ka hngalhter cang. Cu ca cu nan rel tikah Khrih biathli hngalhnak ka ngeih kha nan hngalh khawh ko lai. Cu biathli cu chan dangdang ahcun ahohmanh hngalhter an rak si lo. Sihmanhsehlaw atu ahcun apostle thiang hna le profet thiang hna sinah thlarau in phuan a si cang. Cu biathli cu Jentail mi hna nih thawngṭha bia thawngin Jew mi hna he roco hawi pumkhat chung i ṭengnge an si i Khrih i a biakamnak aa hrawmmi an si nakhnga caah a si. A huham rianṭuannak thawngin Pathian vel thlarau laksawng pek ka si bantukin thawngṭha rianṭuantu ah ka hung cang. Mithiang vialte hna lakah mihme bik si hmanh ning law hi velngeihnak pek ka sinak cu Jentail mi hna sinah le kawl khawh lomi Khrih rumnak chim awk caah le zeizong vialte kha Khrih Jesuh in ser a tu Pathian ah vawlei ser hlan in thuh a rak si cangmi Pathian biathli hawikomhnak kha mi vialte sin i fianter awk caah a rak si. Cucu Pathian fimnak phunphun kha Khrihfabu thawngin van lei uktu hna le nawlngeitu hna sin i hngalhter awk caah a si. Cun a zungzal in a rak tinhmi thil cu Khrih Jesuh kan Bawipa ah a tlinter dih cang. Khrih. Khrih kan zumhnak thawng cun ama ah ralṭhatnak le ṭihphan loin Pathian sinah luhnak lam kan ngei. Cathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Ka hin a tlang i tar ka duhmi cu Khrihfabu kong i biathli, the mystery of the church, Khrihfabu kong ah biathli ti hi a tlang ah tar ka duhmi a si. Hi inn lak kan i chawhnak le crusade tete le thlacam group nih an chim tawn lengmang mi ka theihmi cu anih cu kei cu silo sile anih nu cu anih pa cu biathli a kengtu a si. Anih cu kan Khrihfabu i biathli kengtu a si tiah an ti. Mi zeimaw mi zeimaw kha biathli theitu le biathli kengtu ah kan ruahmi hna tampi nihin kan pawngkam ah an um hna. Khrihfabu tampi lakah cheu cu anih nu cu biathli kengtu a si, biathli a thei. Amah nih hin biathli a phuan lai, ke kan hngalh bal lomi biathli a phuan lai tiah an ti hi ka theih tawn i Baibal cu chungah biathli tampi ummi cu biathli cu Jesuh rat lainak kong i biathli, Khrihfabu kong i biathli, mithiang lak lainak kong i biathli, pakhat le pakhat kan i hawikomh khawhnak kong i biathli ti khan Baibal ah hin mystery tiin Pathian biathli tiah tampi a rak um cangmi a um i cu Baibal te chungah a um cangmi biathli pinin ahohmanh nih biathli dang nan ngei kho lo ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Biathli timi sullam cu nan hngalh bantukin nu le va nih biathli kan ngei. Bia kan i ruah i simanking kan ngei i cu kan biathli cu mi kip kha kan chim hna lo. Asinain kan dawtmi hna mi zeimaw kha zeimaw caan ah khan dik si kan biathli kha kan va chimh hna. Khrihfabu zong nih biathli kan ngei ve i cu biathli cu cucu kan tuah lai, cucu kan tuah lai i tiin program kan suaimi biathli kha mi kan theihter rih hna lo. Sinain a caan a phak tikah kan tuahmi vialte le kan saduhthahnak biathli vialte kha chim tawn a si bantukin Khrihfabu kong ah hin Biakam Hlun ah phuan lomi biathli tampi a rak um i Paul nih Efesa dal thumnak i biathli a timi hi Jesuh Khrih a rat lainak biathli a si lo. Cun mithiang vialte van i lawr kan si lainak biathli zong a si lo. Hi Efesa dal thumnak i Paul nih kei cu biathli ka sinah phuan a si i biathli kenter ka si, biathli phuangtu ka si ti a timi biathli nih a chim duhmi le a langhtermi biathli cu Khrihfabu kong a si ti hi nan sinah hrawmh kan duhmi hna si. Paul nih Khrihfabu kong cu biathli a si a ti bantukin Biakam Hlun ah Khrihfabu hi pakhat hmanh a hngalh zong an rak hngal lo i an rak hngalh lo nak a ruang cu rak chim balmi a si lo caah nihin i Khrihfabu Khrihfabu kan ti lengmang mi hi Biakam Hlun caah cun biathli an rak hngalh khawh lomi a si. Biakam Hlun nih an rak hngalh khawh lomi Jew mi prophet tampi nih an rak hngalh bal lomi Jeremiah te hna, Isaiah te hna, Elisa si zongah aho Pathian mi hmanh paoh nih an rak hngalh lomi biathli kha nihin kan chan ah vun phuan a si i cu Paul nih a phuanmi biathli cu zeidah an si ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna a si. Nihin cu kum 20 le kum khat kan tlin birthday a si. A dal thum caang khatnak na rel si ahcun cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih ruangah thong a tlami keimah Paul nih hi vialte hi a tanglei bia vialte hi kan hrawmh hna tiah a ti. Paul nih hin ai uar cemmi cu Jesuh Khrih ruangah thong a tlami, Jesuh Khrih sal, Jesuh Khrih i a rianṭuantu, a kawhmi, a thlahmi ti hi ca a kuat fate biahmaisa hin a chim zungzal. A caan ahcun mino deuh tete hi khual nan tlawn tikah theihternak nan tuah tikah zeitluk in dah hitihin theihternak va tuah law ka duh tiah thazaang ka pek tawnmi hna cu kei cu cuka cuka khua a chuakmi ka si. Takatu na va kai zongah zei bantuk wanṭhan na va si zongah zei bantuk rianṭuan na si zongah sipuai phaisa kawlmi na si zongah theihternak caan a phak tikah khin hitin theihternak hei tuah ve u sih law. Kei cu ka khua cu ka khua si. Ka kum cu cuzat hrawng a si cang i cu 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 kum ah khan Khrih khamhnak thawngṭha ka rak theih ve i kei cu mi piangthar ka si. Kan lakah hin mi piangthar nan um ve maw um ve lo cu ka hngal lo i kei cu mi piangthar ka si. Ka piantharnak hi kum cuzat a si cang i Khrih khamhnak a comi ka si. Atu i ka ṭuanmi rian cu cu rian a ṭuanmi ka si, kha rian a ṭuanmi ka si tiah kan piantharnak kong le Khrih he kan i tonnak kong hi theihternak kan ngeih fate hi zeitluk in dah hei tu awk a si ti hi hrawmh kan duhmi hna a si. Vawlei mi nih theihternak an i tuah tikah an catang kha hmasa bik an chim tawn. An miphun kei cu cu phun cu ka si, bawi phun ka si, ka pa le ka pu le cu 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 an si tiah tisa lei kong an chimnak nak khin thlarau lei in theihternak hi tuah tawn u selaw kei zong misual ka rak si nain cu kum ahcun Khrih he kan i tong i mi piangthar ka si ve cang ti hi theihternak kan ngeih fate hi philh tawn ve hlah usih ti hi hrawmh kan duhmi hna a si. Paul nih tete a khanmi cu kei cu thong ka rak tla i cu thong ka tlakmi cu ka fir ruangah si lo, lih ka chim ruangah si lo, zeidang ruangah si loin Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha ruangah thong a tlami ka si ti hi ca kuat fate amah bak vemi cu Khrih khamhnak thawngṭha ruang i thongtlak le miphun le ram ca i thongtlak hi cu thongtlak vialte lakah uar a um bakmi thongtlaknak a si ve. Thong na tlak sual ahcun hi pahnih ruangah hin na tlak ahcun tlak ve ding si. Ruang dang ahcun tlak awk a si hnga lo ti hi kan mino vialte hna thazaang pek kan duhmi hna si. Paul nih ai uar tukmi cu Jesuh Khrih ruangah thong ka tla. Thongtlak tiangin nunnak pek tiangin temhinnak a tuarmi ka si tiah tette a khanmi nih tha kan pe ve seh ti ka ruahmi cu ka duhmi cu Khrihfabu chung i rian kan ṭuan tikah hei kei cu ka tha ba tuk an ka ti tuk ka ing kho ti hna lo tiah kan timi le Paul thongtlaknak hi cuai vun thlai law nang nih na ka tinak te hna le kei nih kan tinak te hna kha cu Paul thongtlak he cuai thlai ah hin chim a tlak deuh lo bong ee ti hi ka vun ruat i Jesuh Khrih caah le Khrihfabu ca le biatak ca hin teminnak fakpin tuar hi kan thinlung put thlarau si ve hram seh ti hi Paul tette khannak in hrawmh kan duhmi hna si. Caang sarihnak ah khan vung ṭum ṭhan law Paul nih tette a khan ṭhanmi cu a rianṭuantu ka si le thawngṭha chimtu i ka can hi ka thiam caah si lo Bawipa nih vel a ka ngeih caah si a vel ngeihnak thawngin thawngṭha chimtu ah ka cang e ti kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hallelujah. Thla ka cam tikah kei cu ka thoknak i Bawipa ka unak i thla ka cam cemmi le ka hman cemmi cu vel ngeitu Bawipa tiin ka thok. Zeiruang dah vel ngeitu Bawipa tiin na thok tiah siangngakchia pawl nih an ka hal tawn i kei cu ka hram thok hi vel in ai thok i ka lai zong hi vel in a kal i a donghnak zong hi amah vel ti lo cun chim awk zeihmanh ka ngei lo zeihmanh ka si lonak hi ka fiang chin lengmang i zeihmanh ka si lonak ka fian deuhdeuh ah hin Bawipa vel ngeihnak a ngan deuhdeuh i ka theih caah vel ngeitu Bawipa ti kawh lo hin cun ka celh bak lo ka ti. Thlanglei kan unau pawl nih khin zeitin dah Pathian an kawh ve tawn le cun Abraham Pathian, Jacob Pathian, Isak Pathian ti an kawhmi khi an uar vemi si. Thawhkehnak in an uar nain kei cu ka cel bak lo Bawipa, nihin zing i pulpit cungah ka dir le nangmah kan thangṭhat rihmi le ka dammi le rawl ka eimi le innchungkhar khar te he mi lak i khua ka sakmi hi zei ruang hmanh ah si lo vel na ka ngeih caah na ka zaangfah caah a si ti ka theih zungzal caah ka auh tikah vel ngeitu Bawipa ti auh lo hi cun ka celh lo caah thla ka cam tikah vel ngeitu Bawipa tiah ka tinak a ruang a si. Bawipa vel hi na ca zeidah lawh ve? Bawipa nih vel an ngeih ve maw ti hi Paul tette khannak in hrawmh kan duhmi hna a si. Caang riatnak na vun zoh siah cun Paul nih cu Khrihfabu biathli a phuangtu pa Paul nih tette khanmi cu apostle vialte lakah le mithiang vialte hna lakah mihme bik a simi keimah Paul nih tiah a ti. Paul nih mi hme bik ka si tiah ai ti ah hin nang le kei tah zeitindah kan i auh hnga? Paul hmanh nih mi hme bik ti ai kawh a si ahcun Biakam Thar cakuat vialte a ṭial dih ngawttu Paul hmanh nih mi hme bik ti ai ti a si si ahcun mithiang hi a zoh hna i mithiang vialte lakah keimah mi hme bik ka si ti mithiang vialte lakah hin keimah hi misual bik misual vialte lakah misual bik mithiang vialte lakah mi hme bik tiah Paul nih amah le amah ai ti ah hin kannih pawl hi ta kan hmai ah hin kan min hmai hin zeidah kan i khenh awk si ve tiah nan ruah? Reverend cu maw kan i khenh ṭhan rih ko hnga ti hi ka vun ruat i kan hnulei kan nu chuah ni ah ka bia ka ṭial piak i a birthday ah khan ka bia ka ṭial piak i a tanglei ah khan ka min te ka ṭialmi cu Little Servant of God, Pathian sal le lak i sal hme te simi tiah a tanglei ka bia ka ṭialmi tang te khan ka ṭial. Kannih pawl hi kan min hmai ah zei chiah dah kaih ruat te nan ruah? Paul i tluk i biakam thar vialte a ṭial dihtu pa nih mithiang vialte lakah, apostle vialte lakah mi hme bik tiah ai ti si cun nang le kei hmai ah ta zeidah kan chiah ve hnga? Khrihfabu a rak dir ka te ah kan u kan pa pakhat a simi a min hmai ah kan bu rak luh hlan ah kan bu dang ah khan reverend an rak pek bal rua. Kan Khrihfabu a vung luh ve tikah a min hmai ah khan voikhat cu bulletin ah reverend ti ṭheh kan rak palh i kan rak ṭheh lo i a thinhung i bu a kan chuahtak ṭhan. Aw minung hna, Pathian minung hna, zeitluk in dah upat hi kan duh. Dikon pawl zong hi nan hmai ah, nan min hmai ah dikon tiah in ṭheh hna hlah usalaw nan kan buai hnawh colh ko rua hnga ti hi atutan i thazaang pek kan duhmi hna si. Kan min hmai ah hin zeihmanh ṭial ai phumi kan si lo i kan i phut ciomi cu little servant of God, Pathian sal vialte lakah sal hme bik tiah kan min hmai hin i ṭial selaw cu hmanh cu kan phu maw phu lo maw? Hi U Thawng pa nih a kan ti tawnmi cu kanih U Thawng pa hi zei bia dik a va lak ve tawn i meeting hi kai cio law nan i nuam tuk hnga. Kan hnulei cu thazaang vun kan pek i kan Khrihfabu hi mu kum 20 kan si ve cang i Singapore zong hi an rak ṭhawn ka le an dir ka ahcun worker an duh i rianṭuantu paoh an rak duh hna. Kannih zong Khrihfabu kan rak dir ka te ahcun rianṭuantu paoh kan in duh hna nain atu cu kum 20 kan ṭuan ve cang i skillful worker kan duh cang. A thiam bakmi, ai pumpe bakmi, ai pumpe huaha lomi cu kan duh ti lo tiah U Thawng pa nih a kut hi van a vai i hla hla maw kan hruai ti awk in a rian ai pumpe lomi kan in duh ti hna lo, a samat lomi kan in duh ti hna lo. A hlan ah khan cun hopo kan in duh hna na, atu cu ai pumpe bakmi yes a timi lawng kan in duh hna ti a vun kan rengh in Sia Peng le Sia Chan ka vun zoh hna i van an zoh i an khuaruahhar ko. Kei tu kha cu pa deuh ka si i ka cal cha deuh i Pathian minung hna a bia pe rihmi cu kanmah hi sal lawng te kan si. Nannih pastor pawl hi salpi puam deuh nan si. Kannih deacon pawl hi sal te nau deuh kan si. A dang pawl hi sal te nau chin an si. Kan zate sal lawng te kan si ti a hmaan taktakmi si. Sinain cabuai cung i sal ka si ti kha a fawi te nain a taktak i sal dirhmun vun chia kha kan khaan hnga maw khaan lo ti kha i hal awk a um ngaingaimi si. Pathian minung hna, Paul kha tluk in mi lianngan nih sal vialte lakah salfa mi hme bik ai ti si ahcun kannih hi kan min hmai ah zeidah kan ṭial ve awk um hnga? Zeitluk mi hme dah kan va si chinchin ti hi Khrihfabu biathli a phuangtu pa nih ai hmuh ning le tette a khaan ning a si ti hi biahmaisa hrawmh kan duhmi hna si. Cutluk Pathian mingan mi hman a simi pa nih Khrihfabu biathli ahohmanh nih an rak chim bal lomi cu tette a vun khaan i a vun chim i Khrihfabu biathli cu zeidah a si tiah cun caang ruknak ah Khrihfabu biathli nan sinah ka vun langhter i cu biathli cu a ti. A pakhatnak ah Khrih khamhnak thawngṭha thawngin Gentile mi hna he Jew mi hna he Gentile mi hna rocotu hawi an can hi Khrihfabu biathli cu si ee ti. Hallelujah. Hallelujah. Khrihfabu biathli a pakhatnak cu Jew mi le Gentile mi hi hmunkhat bak ah roco hawi ah kan canmi hi Biakam Hlun Jew pawl nih an zanmang zongah an fian khawh lomi si. Jew le Gentile kong hi na vun fian tak ah a sunglawi tukmi si i Jew cu Pathian nih a thimmi hna, Israel cu Pathian nih a mitmu fang bantuk bak in ai thimmi hna miphun an si. Nihin ah Israel ram cu a hlan i Pathian nih a rak pek hna ning zong khan um ti lo i a hlan a rak pek ning hna nak nakin hnarcheu hrawng te hi an ram a si. Mepung nan zoh set cun nan hmu lai i vawlei mepung na zoh cun an ram hi hnget te kau bak si, tin phokau bak a si nain vawlei cung ram a ṭihmi hna hi ahohmanh an um lo ti tluk awk a si. Ahohmanh a ṭih hna lo. Nai khan an hngalh bantukin Qatar kha ai lak bak i bom a thlak i mi zeimawzat a thah hna. Vawleicung i ram rum bik, ram ṭhawng taktakmi Hamas pawl phaisa na sport a tuahtu hna ram kha a lak i phung bom a thlak ko. Ahohmanh a chim hna lo. Ahohmanh zei a rel hna lo. Iran khai thok ṭhan i ram nganpi si. Iran i cheu nga maw cheu hra cheu khat lawng khi Israel ram si. Ai lak i bom a duh paoh khan Israel nih a thlak ko. Taluk kha vawlei cungpi nih na nih hoi na nih cun nan ṭih tuk i Israel nih a hei tler i i ralring, ṭha tein na um lo ahcun nangmah zong kha bom in kan phomh lai a ti. Tin phoko nih cun Taluk cu a hei hro i ka diriam taktak. A ral a ṭhat ning hi nihin ni tiang hi a pawngkam Muslim ram nih hloh le thah an timh nain nihin ni tiang a tei bak in an tei kho lo. Zei ruangah dah an tei kho lo ti cun Pathian mithim a mitmu fang bantukin a venmi hna miphun sang bik an si caah a si. Vawleicung i a rum bik zong hi Israel mi an i tel. Vawleicung a fim bik zong hi Israel mi ngot deuh hi an si. Israel hi miphun khuaruahhar taktak an si. Zei ruangah te cun Jehovah Pathian nih bia a rak kamhmi hna le thluachuah a rak pek bakmi hna miphun an si caah ralpi pathumnak tiang zong hi Israel hi tei phun an si lo i a tei zong an tei hna lai lo i Bawipa nih a dirkamh zungzal hnga dingmi ram a si. Makha tuanbia vialte kha an i hngalh i nihin i Pathian bia Pathian bia kan timi miphun kip nih an holh in an lehmi hi Israel tamain a si. Nina Bible kan ti lengmangmi hi Biakam Hlun vialte khi Israel mi tuanbia thawhkehnak lawngte khi si. Cutluk cun a sang min si. An i hngalh ve i an thi zong a sang taktak. Israel tampi ka va hmuh hna, annih cu bawngbi tlek ai hrukmi an um lo. An thilruk hi mi sawsawh zong pastor bantuk tein mirang pawl tu khi bawngbi tlek bantuk, minak pawl khi bawngbi tolh bantuk an i hruk i Israel cu samat tein an um peng. Aw, mi khi Israel si an ka ti, khi khi Israel miphun si khi an ka ti. Ka zoh hna khin, Khrihfa an si lo nain Pathian an thei lo nain an umtu bak ah hin phundang tein a ummi an si. Pathian nih a hranmi hna le a thimmi hna an si caah a si. Cu an tuanbia cu an vun i hngalh tikah anmah le anmah zong kha sang tuk in an hmu ve i kannih hi Gentile mi kan si i Gentile mi cu saram le minung lakkar ah khua a sami kan si. Rul zong a eimi, utlak zong a eimi, dangte zong a eimi, sacek le zei paoh te hualmi a ngei lomi mithur hnawm kan si. A in ka chim siah cun. Facebook ah voikhat cu ka vun zau i rul an zuar, rul market um i rul nung pipi kan zuar i rul le zu le Bible nih a khammi vialte ai dihmi lawngte kan si. Atu kan ei lomi hi cangcel lawng tang cang. Farluang i rungrul rang pipi zong kha a thaw tuk ti si. Tiva i ti cep zong kha an ngan ti lo. Cangkereu zong kan dawp dih. Zeidah kan ei ti lomi um. Kan ei a cawlmi paohpaoh kan ei. Gentile mi kan sual ning cu makhakha a cawl a nungmi kan ei kha si lo. A hring bakin nan hngalh ko kha paka nih hun i cang ai an vak i a nung bakin an ṭam hna. Nga a nung bakin thil nung bak kha cakei changtu ah Gentile mi hi kan si. Kan nun hi a niam taktak si. Sabuti kong ka chim ṭheo i sabuti hi zong hi sikan a ngei lomi a vakmi paohpaoh a eimi miphun kan si. Mifim nih va a zuang men hmuh tikah an zoh an zoh an zoh i vanlawng an ser. Kannih cu vate a zuangmi kan hmuh cun lung kan i lak i ei awk a ṭhat zongah kan cheh, ei awk a ṭhat lo zongah kan cheh. Mifim nih cun va kha an zoh i an zoh lengmang i vanlawng an ser. Aw minung kan i dan ning hi kannih Laimi cu kal a thiammi paohpaoh hi ei ning law uite ai chawh zongah a thau nawn ahcun a thaw tak lai kan ti. Arte ai chawh zongah a cu tuk ar daw cu rawl vun pe ning timi seiku kan zin lo. A hngawng vun i merh seh law lai chuan te li chuang seh ti bantuk saṭal khan kan um tuning hi eidin le seh ding le ko ding bak a ruatmi miphun nauta kan si. A sang tukmi le a niam tukmi roco ṭi hi lungruah biakam hlun ah an zanmang zong nih a man bal lo. Gentile mi ai chok lai i Israel mi ai chok ve lai i dawrlam i an i hnor sual si ahcun mithur pa he kan i tawng sual a ti lai inn a ṭin in biaknak phung in ai kholh lai. Ziah nai kholh an ti lai. Aya vanchiat ah Gentile pa cu dok a kut cutin a vor i ka hrial ko nain a ka tongh sual cu tiah Jew mi nih hin tlaw phun ah an kan ruahmi kan si. Mithiang lo ah an kan ruah. Sihmanhsehlaw Paul nih a phuanmi biathli cu Khrih a tihmat kan hei i pioh awk le kan hei i dawt awk a si ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Cungah cun liberal kan unau pawl nih miphun kan thleidan ciammam i cu peng e kha peng e cu holh e kha holh e an ti. Khrihfabu biathli hi an theih lo caah a si. Khrihfabu biathli a theimi ca cun miphun thleidannak a tlau. Hallelujah! Hallelujah! Miniam kan um lo, misang kan um lo. Kan zatein rocotu fapa upa dirhmun lawngte ah kan cang dih. Na vun fiang maw? Fiang lo cu ka hngal lo. Na holh kha Khrihfabu ṭhencheunak ah hmang lai ci. Nan peng le nan tlang kha Khrihfabu biathli phentu ah maw ratpi lai ci. Thawngṭha ruangah holh vialte peng le tlang le khuasak tintuknak ai lo lomi vialte kha roco hawi ah Khrih thawngṭha nih a kan fun ti hi Khrihfabu biathli a pakhatnak cu si. Amen. Amen. Cucaah cun mino pawl zong hla nan cawn tikah silo sile nupi na ṭhit hnik tikah le va na ngeih tikah anih te hna cu ti bia maw hmang lai cih kan zate hin ruang khat tein a ummi Khrih roco hawi kan si ti hi a pakhatnak ah hrawmh kan duhmi hna si. A pahnihnak ah Khrihfabu biathli cu kan zatein Jew mi kan si ah Gentile mi kan si ah kan zate hin pum khat chungah tengnge ah a kan ser ee ti kan Pathian min thangṭhat ko seh. Ka pum hi run zoh law silosile nangmah le nangmah na pum kha i zoh law na pum ah khan mit pahnih um i kaa um i hnar um i ke le kut an um hna i cu kut le ke le mit le hnar vialte cu member dangdang an si lo i pum pum khat in member an si. Kha bantuk khan Khrihfabu chung i member vialte hi Jesuh takpum ah a ṭengnge ah a kan ser tiah kuatkhat Korin dal 12 na rel si ahcun Khrihfabu kong ṭha tein na hmuh lai. Kut nih ke ai khawn tikah keimah ka si lo tiah a ti lo i a ke ai chuih tikah kut nih a vun zuan hnawh i ka nih a yaw tiah a vun onh piak i mithmai nih a mithmai a vun chiat piak i a nganfahnak kha takpum i ṭengnge vialte nih ai hrawm bantuk khan nan dihlak in nan nganfahnak le nan chiatṭhatnak hi nan i hrawm dih awk a si ee ti. Korin kuat khat dal 12 nak ka duh tukmi cu kuat khat Korin dal 11 dal 12 caang 20 le caang thumnak na rel siah cun kan takpum chungah hin ee ti a muichia bik nan timi hi upatnak kan pek bikmi a si ee ti. A muichia bik a ti duhmi cu nan theihthiam lai dah tiah ka zumh i leng i lenglang i chiah awk a ṭha lomi kan takpum chung i kan thuh bik cemmi a mui ai dawh lo kan ti bik cemmi kha upatnak tambik kan pek bantukin nan Khrihfabu chungah ṭialo santlai lo bik cem nan timi kha fakpi in nan dawt, nan zoh, nan khenh lai ee tiah a ti. Nizan kha, nizan tihni kha kan u Zing Iang nu kan va zoh i nei khawnnak zeitik de si kan ti. Atu hi zarh thumnak ka lut cang ee ti. Maw kan bawinu kan in thei lo rak kan ngaithiam tiah kan va ti. Siachan he kan va kal i maw kan bawinu kan au tik khan kan u Zing Iang nu ti zong khan kan ti maw kan bawinu te na ngal kia kan in ngal lomi cu rak kan ngaithiam kan ti. Fim ve ko maw zei cu he nan rian tampi lakah nan ka hngalh cawk hnga te khan amah zong nih khan a hei kan ti ve. Kan u Zing Iang nu a ngal ai khawn tikah kan Khrihfabu chungah nuhmei te a si tikah a bik bak in kha bantuk minung kha ka yuhseih ding a si. Hallelujah! A sang le veng i hruaitu nu kan si zongah deacon kan si zong mak kha ṭha tein ka block ah hodah ai khawng ti kha thawngpang nan kan theihter tawn ding hi a biapi ngaingai. Tunai siavan he kan ṭhu i ṭhutnak sernak kong ah khan ṭhutnak ser i dawkaw kan deacon te hi ka chim lengmang ko hna bu ah hin ka lungkhan an si lo cu tiah kan ti hna. Ka timi cu tinṭan kan pek hna hin anmah tu nih pastor rian khan kan chimh i hihi nan rian si kan ti hna, annih nih khan pastor rian cu hi si tian kan ti ve i rian kan i chim veve kan lo ko tiah kan ti ko lo ma kha. Pathian minung hna kan Khrihfabu chungah hin ṭuanvo dangdang kan ngei cio hna i kan Khrihfabu chungah ṭialo santlai lo tete khawngdeng an um ahcun rianrang tein thawng kan i thanh lai i a zeitipi kan i zohkhenh khawh lo hmanh ah thinlung le thlacamnak tein kan i zohkhenh ah hin thinlung a rak dam cio. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah cun hika Khrihfabu na um siah cun na chuahpi na unau he nan um lo zongah na unau lawngte na pum ṭengnge a si caah na ngalkiah kha kan ngalkiah a si ve awk a si. Na nganfah kha kan nganfah a si ve awk a si. Nai lawmhnak kha kan i lawmhnak a si ve awk a si. Mah ca cun pei Khrihfabu chungah lunglawmh thlacam an ngeih zongah hin chuak lengmang cio u tiah thazaang kan i pek lengmang nak a ruang a si kha. Chiatlei kan i hramh tluk tein lunglawmhpinak zongah i hramh ding hi Khrihfabu nih a herh taktakmi rian a si. Zeicahtiah cun Khrihfabu chung i ummi hi party kan si lo i unau kan si. Pum pakhat chung i tengnge lawngte kan si caah khattelei kawr leiban a fah si cun ka keh leiban nih a tlaihpiak awk a si. Ka hmur nih a ti awk a si. Ka hmai nih a vun sur piak awk a si. Ka pumpala te nih ka nganfahnak kha ai hrawm awk a si bantukin Khrihfabu chung i nganfahnak hi a si khawh chung tein i hrawm ding hi Khrihfabu biathli a si ti hi pathumnak ah hrawm kan duh hna. A pathum pahnihnak pathumnak ah kannih cu Khrih ah a biakamnak ai hrawmmi kan si ee ti. Pathian nih hin Jesuh Khrih ah bia a kan kamhmi a tampi. Tahchunhnak ka chim siah cun kuat hnih Korin dal nga hlei suihnak ah mi zeihmanh Khrih chung i a um siah cun a sining hlun vialte a lo i sining thar a ngei cang tiah ti. Cucu Pathian nih Jesuh ah bia a kan kamhmi si. Pathian minung hna Jesuh chungin um siah cun na sining hlun vialte kha a lo i sining thar na ngei cang. Cucu hrin ṭhan kan timi cu a si. Bia a kan kamh rihmi cu Efesa dal khat caang hnih caang thum caang li na rel siah cun Jesuh Khrih ah thlarau thluachuah vialte he thluachuah pekmi kan si tiah a ti. Kannih cu kan vung pianthar bak hin thlarau thluachuah van thluachuah vialte a co dih cangmi kan si. Ngeih lomi zeihmanh kan ngei lo. Van thluachuah vialte a comi a mithiang kan si ti hi Pa Pathian nih Jesuh Khrih ah bia a kan kamhmi a si. Jesuh Khrih ah bia kan kamh rihmi cu Jesuh nih vawlei a tei cangnak vialte kha hrawmh dih kan si. Jesuh Khrih nih a temhinnak thawngin kannih cu luatter kan si. Pa Pathian nih Jesuh Khrih ah hin bia a kamhmi tampi um i cu a biakam vialte cu ai hrawmmi a mithiang kan si ti hi Khrihfabu biathli he pehtlai in a pathumnak ah hrawmh kan duhmi hna a si. A palinak i Khrihfabu biathli a palinak cu caang kuanak kha van zoh law zeizong vialte kha Jesuh Khrih in a ser dihtu Pathian ah vawlei ser hlan in thu a rak si cangmi Pathian biathli hawikomhnak vialte kha mi vialte sinah hawikomh ding hi fianter ding hi Bawipa nih a ka khinhmi a si ti. Khrihfabu biathli cu Jesuh Khrih thawngin fellowship kan ngei. Kan Khrihfabu chungah hin ahodah misang ah kan vun chiah hnga ti kha mihi sermon ka ruah lio ah khan ka ruat i kan Khrihfabu chungah hodah misang ah tahchunhnak ka lak hnga, hodah miniam ah tahchunhnak ka lak hnga ti kha ka ruat i ka thinlung ah chuakmi cu U Thawng pa hi misang ah ka vun lak lai. U Thawng pa hi Hakha bak Hakha kek a si. Catang lei ah hi kan Khrihfabu in mi hmasa high school ah a ṭhet tan ah khin saya caan saupi rak ṭuanmi si. A tlanval lio hi ka rak hngalh fukfak bantukin ka um i anih lio ahcun bel bell bottom an rak i hruk i an ke lei khi kuapi si an phei khi rek i a hmai lei khi lemah 14 te hna khi an rak i ṭhit i takatu an kai ma si maw sian ṭuan ma ka mitthlam khan ka vun theih ta i an rak sang tuk ka nih hna pawl khua lei te hna pawl i hei chawnh hei biak phun khan rak si lo. Kan Khrihfabu ah fimnak lei in, catang lei in, thazaang in, zeilei zeilei in ani kan Khrihfabu ah misang a si. Miniam ah kai vun i lak seh cun kanih hna hi ai ve i lo a thlo i caw a khal i rang cungah khua sami ka si. Rang cungah khua ka sa, caw ka khal, ai ve a theimi nih nan um lai, ai ve lopil cu zapei ko si. Mah ahcun banhla ka tu i Hakha market ah banhla rangtum in a rak zuar tawnmi ka si. Bible siang ka kai hlan ah hin rang, rangtum pathum in kan khua kan banhla kha ka hun zuar i market ah banhla hi phoh tein ka rak zuar tawn. Cuacun nih pawl cu an rak sang tak i a ṭhet tan piah cathiam an rak tlawm tuk lio ah buaih ngah Hakha boruak a rak tlaitu an si. Cutluk i a niammi le a sangmi cu khamhnak kan vun co ṭi tikah unau ah kan i cang. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Kei cathiam lomi ka si, zeihmanh tuanbia chim awk a ngei lomi ka si nain zeitluk hmanh in rak sang sehlaw, miphun sinak in chim awk tampi ngei hmanh sehlaw, kan pianthar cang hnu cun unau bak kan si, tantu sintu bak kan si. Rawl kan ei ṭi, ti kan ding ṭi, hohmanh cungniam cungsang kan um um lo tein a kan remhtu le a kan hawikomtu cu Khrih khamhnak thawngṭha a si. Hallelujah. Hallelujah. Kan Khrihfabu chungah hin member kan i cheu hna i member kan i cheu hna ti cu pumh a hngal deuh lomi tete kha member kan i phaw hna. Kei cu tuzing hi ka member pahnih an i pum. Kan tei hna na nih pahnih. Ka member pahnih nih pum i pakhat cu hla a sa, khuai a remh, a min ka vun chim na kawi ceu khai ka zawn i sutnak te ai hrukmi hla remhmi kha ka member si. Special member kan vun i phaw chin i angun pa ka chuahpi khawh kha. Ka awng min ma kha kha. Na ni nan chuahpi kho ve hna maw hmaizarh kan zuam cawh hna. Mate khan a thi tein special member kan i phaw hna, zungkhan ah kan i tar. Aw ka member kawi ceu ai pum ah khan cun nga awng min bi ka awng min ti khin khin ka ruah. Tuzing hla vung rem ciammam i maw ka ni te ka chuah hin a kut ka tlaih rih le double in. Zeidah ka duh ti cun kawi ceu cu zu a ding ko, a duh paoh ah zu a ding ko nain zu a din hmanh ah Pathian dawtnak a thei i Khrihfabu a vung luh ahcun unau bak kan si, kan i kom ko. Kan i kom ko. Aho paoh Khrih khamhnak thawngṭha na theih si ahcun ka u bak na si, ka nau bak na si. Hallelujah! Na background zeihmanh kei u ka sei lo. Zei bantuk minung na si zong kha kei kei u ka sei lo. Khi ka u Thla Dun pa nih a bia philh ma philh lo maw rak ka timi cu ah man par pa nang na hawi le cu zuding sai tua tan si ko lo hlai tiah a ka ti si man ko u kei le Jesuh i kan hawi le cu ngunkhuai khawl mi bon lo pawl kha kan hawi le an si tiah kan ti ko lo ma kha ku na philh ma Khrih khamhnak thawngṭha na co si ahcun lanbe ah a rak bokmi na si zongah ka u ah nai cang. Hallelujah! Ca na thiam na thiam lo le na muichia ṭhat kha kei ka tuaktanmi si. A hlan na bo ah kha hlat kai tim lo. Na pianthar ahcun ka unau vialte la unau ṭha bik ah kan tlaih. Cucu Jesuh Khrih nih Khrihfabu biathli a timi cu si. Amen. Amen. Na holh ai dan zongah a piatana lo, na mui hawi a bang lo zongah a piatana lo, phaisa na ngeih lo zongah a piatana lo. Kha pawl nih khan a kan hawikomhter lo. Zei nih dah kan hawikomhter? Na comi thlarau le ka comi thlarau nih unau ah kan ser. Hallelujah. Hallelujah. Cucu Khrihfabu biathli a palinak a si. A donghnak bik i Khrihfabu biathli kong i a sullam palinak cu caang 12nak kha zoh law Khrih kan zumhnak thawng cun amah ah ralṭhatnak le ṭihphannak um loin Pathian sinah luhnak lam kan ngei ee ti. We have access. Pathian hmaika va luhnak lam kan ngei ee ti. Cucu Khrihfabu biathli a si. Hrawmh kan duhmi cu ma cu lam cu zeidah a si ti khan na fian khawh nakhnga ding caah hlan lio ahcun Solomon Temple in ka chim si ahcun Solomon Temple chungah khan Jew mi hna cu Pathian rak bia hna kaw cu Solomon Temple i a chungchin an timi kha hmunthiang a si i cu hmunthiang chungah cun Pathian kha a ka va ton a si. Cu Pathian na va ton tikah an va ton tikah Israel mi vialte nih Pathian ka va ton khawh si lo. An lak i tlangbawi sang timi lawnglawng nih kum khat ah voikhat a lut lai. Kum khat ah voikhat a luh tikah amah caah raithawinak ai tuah dih hnu lawnglawng ah cu hmunthiang chungah cun a lut i mi vialte caah thawinak le sual ngaihthiamnak thla kha a chungah a va cam. Jew dang vialte kha a chung an luh ahcun an thi colh. Pathian hmaika misual luh khawh phung si lo. Makhakha a chung i Pathian umnak bak i va luh khawhnak lam kha nihin kanmah Gentile mi hna zong nih Khrih khamhnak thawngṭha thawngin a chung luhnak nawl kan ngei a timi lam kha si. Na vun fiang maw? Fiang lo dik. Makha lam kha rak ngei hlah u selaw nangmah tein thla na cam kho lai lo. Nangmah tein thla na cam kho lai lo. Tlangbawi kan ngeih a hau hnga i tlangbawi sinah raithawinak na rak put lai i cu na raithawinak te he cun tlangbawi nih Pathian kaa kha an tonpiak hnga. Atu cun nangmah te bakin Pathian ka pa tiah na chawnh khawhnak a ruang hi thawngṭha ruangah a si. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah cun pastor pawl rawl nan kan kawh tikah ka vun chim ta lai. Pastor pawl rawl nan kan kawh tikah kan member thinlung i thleng dih seh ti ka duhmi cu kan pastor te nih thla an kan campiak lai i thluachuah kan hmu lai tiah na ruah a si siah cun nai palh bak biakam hlun zumh ning a si ma khakha. Amen. Rawl na kan kawh i pastor te hi rawl thawthaw ka vun pek hna lai i rawl ka pek in chimpi hna in thla in na lu cungah kut chuan ka duh ve thla kan cam. Amen. Amen. Mihi kan in chimh dih laklawh cang hna i mihi kan in chimh hna dih hnu khan cun pastor upatnak kha a la thiam lomi caah cun tlau dih ding khi si ko. A duh la tlau ko seh. Unau pakhat bantuk khan kan zoh u ma cucu a umtuning taktak cu si. Biathli kan theihmi le Bible ai ṭialmi hi thu kan lung uah a ṭha lomi si caah biathli kan in hrawmh hna. Cucaah piangthar paohpaoh hi Pathian hmaika i zalong tein va luh chuah i Pathian chawnhnak nawl lam a ngei cangmi kan si. Jew mi hna nih raithawinak an tuah lio ah hin Gentile mi pawl cu hau tlang le pawngkam khin Jew mi hna zeidah an tuah hnga ti a cuan mi an si. Ka mitthlam ah ka cuantermi cu hlan lio i kan khua chuntha rak um ah zu an rak ding hna i makha zu ding pawl kha tar pawl le nutar pawl kha tualtlang khan kan rak zoh hna bantuk khin Jew mi hna nih Jehovah Pathian sin i rai an rak thawi lio ah kannih Gentile pawl hi khampawng chung luhnak nawl kan ngei lo hau tlang khin Jew mi hna hi zeidah an tuah hnga tiah a cuanmi phun kan si nain Khrih khamhnak thawngṭha ruangah tlangbawi sang nih amah nawl loin Pathian khunpio chet lawnglawng in raithawinak a tuah dih hnuah a luhnak hmun thiang ah khan na duh ah zing ah na lut kho, na duh ah chun ah na lut kho, a chung va luh lawng si loin Pathian umnak bak ah khua a sami kan si hi Khrih khamhnak thawngṭha ruangah a si. Amen. Amen. Hallelujah. Pathian a ṭha tak. Hi biatak hi philh ve lai ci. Khrihfabu biathli a si. A caan ahcun kan Khrihfabu pawl hi Khrihfabu i nan i papek ning hi ka zoh tikah Khrihfabu kong nan fiang lo ti hi ka hngalh. Khrihfabu kong a fiangmi nan tlawm te. Khrihfabu hi party phun ah nan ruah in ka thei. Ai manhmi paoh va kal i ai manhmi paoh nih Pathian va biak i caan lawng paoh i va luhchuahnak phun ah na ruahmi hi Khrihfabu biathli na fiannak tal hin na vun fiang kho deuh maw? Khrihfabu hi kan donghnak kan i hawikomhnak si. Hi pin hin no more fellowship. Mah pin hin fellowship dang pakhat hmanh um lo. Fellowship cu Khrihfabu na dongh awk a si. Amen. A hmasa bik fellowship cu kan innchungkhar khar ah kan nupi le ka fale he naihniam taktak in kan i fellowship lai. Pakhat, a pahnihnak i fellowship nak hmun cu biakinn Khrihfabu hi i fellowship nak si. Nang fellowship nak um lo. Kan siapa voikhat cu fan an va kawl i siangngakchia pawl nih biakinn saknak ah fan an va kawl i minthang taktak Bible theology systematic theology a kan chimmi minthang taktak si. Siangngakchia pawl nih a hluan va khan i a timi hna cu ka fale ka ngaithiam u, kei cu ka Khrihfabu ca bak ah ai pemi ka si i ka phaisa hi ka dang ah ka kalter kho lo ti a hlu piak kha hmanh pe kho hna lo. Khrihfabu a fiangmi hi an rak fiang taktak. Nang ta Khrihfabu kong hi na fiang ve maw? Na innchungkhar khar, na unau, Bawipa kan rianhnak hmunhma a donghnak bik si. Hi pin hin Pathian rianhnak ne ah dang um ti lo. Na va tuah sual zong si le na phuah copmi si. Khrihfabu hi a donghnak bik a si. Khrihfabu hi a rauh hlan ah Bawipa nih a lak lai i mah cu a lak dih hnu cun biakam hlun boruak ah khan kir a si ṭhan lai. Tlangbawi an um ṭhan lai, raithawinak um ṭhan lai, temple an sak ṭhan lai. Atu hi velngeihnak caan i nauhsung bik zumtu vialte kan i hawikomhnak le unau sinak kan i hrawmnak a si. Zia unau sinak hi hinak fak deuh hin hrawmzia na thiam lo maw? A bia sau ti hlah u. Pakhat tahchunhnak ka vun la ta lai. Keimah nih cun ka tong bal lo nain Mizoram i nan kal ahcun ee an ti. Nan va tlung hna lai i zei phun dah na si tiah an in ti hna lai i na tlunnak innpa kha cu phun ka si tiah na ti hna i nan phun ai khah sual bak a si ahcun inn tang an ṭum colh, ar an tlaih colh ti si. A phun hawi a simi nih a rak tlun ahcun ar thah lo bakin zeitik hmanh ah Mizo nih an khualtlung an kalter bal hna lo ti si. Vun lak ta ka duhmi cu Mizo nih zeikhat an ṭanh tuk te cun phun kha an ṭanh tuk. Kannih piangthar nih kan ṭanh ve hnga dingmi cu Khrihfabu chung i ummi thlarau kan unau phun kha kan ṭanh ve awk a si. Amen. Amen. Na unau bak ka si, ka unau bak na si. Ngaih zong kan i hrawm lai, retheih zong kan i hrawm lai, thabat zong kan i hrawm lai, kan palhnak zong kan i ngaithiam hna lai. Hallelujah. Hallelujah. Khrihfabu chung hi pakhat le pakhat i ngaihthiamnak, lungsau tein i dawmhnak, i tlaihnak, i tunnak, i mernak hmun a si. Khrihfabu an thil pahnih ke lei le orh lei bantuk ummi cu zumtu na unau kha na tunmer hna lai. Khattelei in bailo le phungphai, khattelei in biatak le velngeihnak. Mah hihi balance na thiam lo si ahcun cozah organization ai cang lai. A phoihsi ah ai cang lai i bylaw nan choi cun a phoihsi ah kal lai ruprep tiah cun Khrihfabu hi kal a thiam tawn lo. Pathian minung hna Galatia Paul nih a cawnpiakmi hna cu thlarau minung a simi hna nih nan unau pakhat khat kha sualnak an tluk tikah nan tun ṭhan hna lai nan mer ṭhan hna lai a hlan dirhmun an dir ṭhan khawh nakhnga ding caah tunmer hna hi nan rian a si ti. Hika ṭhumi lakin tunmer hau lo nan um maw? Na lungchung khan rak let hmanh. Tunmer hau lo na pianthar in mah Khrihfabu na um hin tunmer hau lo a hotal nan um maw? Ka um na ti si le na aa ne chet kan in hngalh lo bia si le. Ka let hmanh u nan lungchung tein. Mah Khrihfabu ah hin bawmchan a hau lomi, ngaihthiam a hau lomi, maimilh a hau lomi member kan in ngei hna maw? Keimah zong maimilh ka hau dawkaw. Keimah zong ngaihthiam ka hau. Keimah zong ka ṭih ciah lo. Keimah zong ka fel ning ning tawk in ka fel lonak tampi um lai. Nang tah na si ve lo maw? Khrihfabu hi dawtnak le thlarau hruainak in kalnak hmun unau i sersiamnak ram a si ti hi maw philh lai u ci. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hallelujah! Kan dihlak kan dir lai, thangṭhat thluachuahnak hla kan sa lai.